Pèmè nv̀mchvng rìé, dèyaq gø Gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m weí, mvshǿl kà vgō nø Gvray mòngkàí dvta nò we lv̀ngdø̀m angni wa we mvshǿl yv̀nglv́m weí, nvmbat tiq taq lv̀ngdø̀m angni nø Gvray shanshér mòngkà taq dvtanshaq í we yv́ng lúnshìe. Yesu Kristu vní baq wabaq di daq we mvshǿl kaq svng lv̀ngdø̀m angni mvshǿl wa nø shù nò we íe. Kristu rvgaq tø̀m svng vtv́ng nø di daq we tvrà kàgvp angli nvng angshv́r 66 bok taqø 1560 baq vbá we kaq svng gø rø lúnshìe wa nø shù nòe. Vrá nø Yesu Kristu rvgaq tø̀m svng di daq we nvng cing dø dvdvmlv́m angciq rì v̄le. Tiq taq nø Yesu Kristu góngsha shvléshì nø rvgaq tø̀m svng di yà ngì døni ang góng mv̀rshv̀m dvtánshì nø di daqe wae. Vní nø mònggàng vsvng rì shvngbe mv́rdv̀ng dèdè chaqdvp yv́ngshì dø di daqe wa kà dvta nòe. Vshø̀m nø ang nø ngø̀r dvgùng pùngbàng shór we nvng koqkv́m dø di daqe wae. Vbì nø mònggàng vsvng rìí di daqe tuq daqe mvlá nò rvtø̀ taq ang nø di daqe wae. Yesu Kristu tuqzà mí mvshv́l pvrá rì rvgaq mvdv̀mø bø̀n bung long we svng gø dvta nòe. Vrá Yesu Kristu vní baq wabaq di daq ke nø pvlàcè ku di daq we mø̀í góngsha mv̀rshv̀m dvtánshì nø di daqe wa lòng íe. Vní ciq waciq nø vsvng tiqdvcì dvpvt móngdàn tiq lòng svng di daq we mø̀í vshù nò nìnø darì dø mø̀í wa kà íe. Mònggàng vsvng shvngbe mvdv̀m dvcì dvgø̀ng màrvwìng noqngø̀m we angpv̀npv̀n noqshì we cv́ngzà wàngcè vsvng shvngbeí shálv́m rvt dvtánshì nø di daq we íe. Rvgaq yachv̀ng mvdv̀m vl we svngpv̀n vsvng rì í dv́ngteí angmaq vneí ni yv̀ng lú ngòe wa nø shanshér mòngkà taq dvta nòe. Yadø vní baq wabaq di daq lòng svng nø kagǿí gø ma mvlúnshì, ngál mvlúnshì lòng kàngpè Yesu tuq daq kvt vsvng rì nø vnv́n we, svre we, nøt dvshà nø ngǿ yv̀ng yór yv̀ng vhǿm lú ngòe wae. Vshø̀m ciq nø jòrá mì we dvgùng gùngshv̀ng lú nò we koqkv́m Dawi ku taq pòngbàng ngø̀r dø di daq nø nv̀mlat di yà ngì we nvng nø bvttut màbóng daq. Nv̀mlat baq ang di daqì ke nungwà nìnà chø̀m vdóngø shøq daqà nø nìnà v́mpà kung taq kvláng mvdv̀m ràwécèí møqò nø shá dvré dì yà ngì we íe. Ang shøq daqà ke nø gvzà cipshì nø tní tuq yà ngì we svng nøngmaq shvngbeí sháìe. Vsvng mvmeí ang svng ngá lò nø mvshù ngò we dvshá dvré màpǿò vyøprà màdá gvzá dvshà yà ngì. Akvt vní baq wabaq di daq kvt nø nv̀mlat baq nvng màbóng dø vsvng shvngbeí ang svng ngǿmshì nø noqlv́m í longe. Cv́ngzàcè vsvng shvngbe mvdv̀m dvrá dvràlv́m kàngélv́m rvt di daq we íe. 2 Korintu 5 tut 10 ciq, Roma 2 tut 16 ciq taq gø dvta nòe. Vbìciq waciq nø vsvng shvngbeí Yesu Kristu tuq daqe, di daqe, mvlá nò rvtø̀ ang nø vkǿ dø ngám wa tuq ràe wae. Vkǿ dø wakà nø vkǿ di ra we ang rvtø̀ angni svng kagǿí gø mvsháshì dø tiqdvchá mvdǿm mvsháshì we rvtø̀ taq tuq daqe wa lòng svng kàshvbóng shù nò we íe. Vsvng rì nø gvzà rvyù rvyóng nø dádv̀ng wa longe. Nøt dvshà rvyù we, ngø̄ we, yòr we, nøt vtv̄ng nø tní nøt dvt we gǿm lú ngòe. Nøt dvshàlv́m, nøt língshìlv́m rvtø̀ màmø̄, màvlv̀m, màlá mì we rvtø̀ taq íe. Lv̀ngdø̀m tiqkà nø Yesu Kristu tuq daq we angni ang rvtø̀ svng nø Gvray shanshér mòngkà taq shálv́m mvshǿl pvlá rì vshatlv́m rvt tvlú dvtáshaq shvngøtshaq íe. Wedø ínìgø rvcv́ng cèrì tiqmaqí nø werì mòngkà svng nø pàti gø mvlá nò vhú vhwaq vl nø vdè shóngshì dø vl we rvtø̀ í longe. Kàngpè Yesuí Mati 24 tut 37 nvng 44 ciq taqø vsvng angcè pè angni nø Noa angni dø bø̀n longe. Noa rvp nø Gvrayí shø̀ nò dø shvngøt nò dø wáshì dvgǿshì yà ngì. Dvgá vsvng rì nø Noaí kadv́ngte mòngkà dvsha ngò nìgø nøt mvlíngshì màdvgǿshì pán màshat nø Gvrayí kàngéò tìtvnv̀m dvzø̀ rò we taq shvngbe vmv́ng yà ngì padø angni we lù ngí zíkè ràe wa nø mòngkà taq dvtanshaq íe. Lv̀ngdø̀m angni nvng cing we tvrà rì mvshǿlrì nø mòngkà taqø dìng we mòngkà paqzí taq dvta nòe cv̄nshì ràe. Vrá shvlá dv̀ngwa màyvp màwvlshì dø Gvray mòngkà paqzí taq vl dø cv̄nshì nø cv́n ràe we íe. Yadø í kvt wawa lv̀ngdø̀m angni taq dvgǿshì lòng shvlam we íe. Lv̀ngdø̀m angni mòngkà yawv́l svng shvngøtshú svra svra maqrìí gø shanshér mòngkà zùngrì taq gø shvngø̀mré vdóng taq gø shvlá dv̀ngwa shá høq dvdvm dvdøq rǿn høq màshvngøt nò shvngøt mvlú nò we v̄le. Pàwálv́m wani mòngkà pǿ nò we nvng kv́m we wálrì taq vzi vrùng wàlv́m kàluq nø màni màrv́m í we bunglv́m mvmé yv́ngshì rvtnø íe. Wervtnø Yesu Kristu tuq daq we ang mòngkà taq kadø waé wa lòng nøngmaq dvgǿshì nø cv̄nshì rà we íe. Vle lv̀ngdø̀m angni wa we yalòng nø Gvray mòngkà taq dvtanshaq vshǿnshaq í we í rvtnø nøngmaq rvcv́ngcèrì mònggàng vsvngrì nø dvgǿshìlv́m yalòng døngjá vdáì we íe wa kà íe. Yayv́ng na ròe pà mvrá.